Ili swali ligia. Numanyi tinga eserikali yetu ko safu. Ekerene HIV yale ngororo. Yes. Abanta bange babwa tubutenengu Kenya. Nane ngote byumaine. Abanta bange babwa tubutenengu Kenya. Nabantu bobulimu. Kigera abantu nabona gusiga iwo umuntu agakire nyagitari ko banga nabatenga ali narwale tikubusa. Kuwarara nyagitari. Kere kuwarara nyagitari bako agachane ndasi. Abanyina batenga nyagitari na jete nengia oyo guchi panado osoka mambi batotomere biri twanyora akanyagitari nabona akanyagitari kabwate okonyora umuntu akogenda onye n'umuntu okorwara okonyora umuntu achite gusemara 7 a week tegwete bagakuruma ikibese ikibagakora ikwerede kinyagitari ekitoko chungusa iyo kire village mbuto kitoche bosongo gana no to guchaka Yes. okonyora abantu kwabegite bioski buna bono elio golire nyagitari ali ya likonyora lilo golire nyagitari amalio kana ndale KTRH na randa ko ku chemist kwanyora nande bona abantu bakoneliko kwa igurego bana batera serikali tebwate marioko tegwete serikali ya rwa marioko na nena konyora akoni umunyagitari okurwari KTRH na nena ero bwate nyagitari bwate chemist okurikira libe ngagenda lio gachoreta kurwase chemist kwanda kwa igurego omongino rwete okwa enjagu omongino rwete masimba omurungino rwete ari nyatieko umuntu okarubasi umuntu akarute South Mugrango ngaje uchikomanya ngaliyo ke nili serikali gusindire serikali era niliyo gatumu aenda akore genduki agure abantu aba mbali bako tutumira kibiri bako tebanga nabwo atenya gitari okwanyora umuntu akotebanga abantu barwariye abantu 600 okogenda kwanyora abwo atibitanda 5 ngaye abantu aba ari kurara itukiri ngayibara ire esukuraire na kigorosha abantu babange bakatanga kigwiriya mutara akora yende keke abana bwabo bali bakoteye abantu nga muntu utarakora kazi mariyo kotakora yende keke kayo na serikali bigita mariyo na kieko na tugita batabanga onye kole okoye ndabona kwa tu achita ari Eldoret tukanyoro munyagitari oyomo oyomwe witore konye chikidini Yes. Orwa uri nyagitari orwarete arabu munyagitari ere ne chikidini ndetse kurusia abantu okuchikoni boindi oko asiri ndio elimu 100 ero kaunti kidini yao 1 million. Tegwete. Tuko chikara ndo konyara munyagitari onde igato rigete nga barwire barenga 200 litukolite. Na litukolinde 100. Litukolinde 50. Ebitanda abwate nebitanda 40. Ngaye abantu abandi bari kurara. Kegera abali gete no bala idemi. Ngaye bari kurara. Bono tukachukua hatua tukafunga kwa sababu hawa ni wezi na bakogera tokuru kubobe. No yino mosiko yoko ku William Ruto ekego wandaba ndi bakonya ko wakachi chinsase na asenye njo ekero kolete change ekero gotebyo umuntu omubinga tuiba it becomes very difficult but you see eserikali ene tabe na wano yango mugwekano medio dominta na non saligo abantu ekana chitense ese ya United Emirates oise kwenda chinse cha Arab countries ekero umuntu ibire iyo kobeko kobakemeza kwa buturu